Nyob zoo cov kwv tij sawv daws na, yog hnub no tuaj mus toj siab na, nce mus tuaj pem toj siab, pom tej toj roob hauv pes no mas kho siab tas tas, pom luag tej tsev os nej ntsia. Hnub no kuv poj niam nco nco kuv poj niam lub qub zog, wb rov qab tuaj saib kuv poj niam lub qub zog na. No na, tus tom no yog kuv poj niam na. Nws tuaj rov qab tuaj pom nws tej qub kev puag thaum ub nws tseem me me no, ces nws txoj kev mas los puag tim cov qaum roob no raws rau hauv txoj kev dawb dawb me me na. Ces nws rov qab tuaj pom ces lawv ib zaug no lawv muab nrau txoj tshiab pem no los. Wb tseem yuav nce lawm puag saum lub laj dub nciab puag saum no na, ces wb mam li coj nej mus saib seb zoo li cas na. Zoo nkauj tiag tiag, kho siab tshaj plaws. Tuaj mus toj siab na. Lub roob no yog lub puas tab kuv hais nej hais tias pom lub roob dub nciab puag saud no na. Tej tsam ces tuaj lej ib xwb na, tuaj lej ib xwb na. Ntsia na, toj roob hauv pes ces kawg nkaus xwb na. Tuaj pem tej no mas toj siab tshaj na. Tuaj lawm, deb tuaj lawm 2 xuab moos mam li tuaj txog. Qhov no lawv ua kev tshiab lawm, thaum ub mas peb nyaag ko taw xwb. Tej poj niam tsis hlub yus ces muab tua pov tseg ib yam li niag Hmoob Amelikas tua Hmoob Amelikas niag xwb. Ces yus tuaj tej no yus nyaag ko taw tuaj es tso thev xwb. Tuaj tej no na. Ib co tus kwv tij Hmoob no na. Toj roob hauv pes os. Nkauj tiag, hav ntseej hav qhib na no na. Yog hais tias yav ntuj thaum ub ces tej no ces lub caij txi txiv ces npua teb cuag keej khooj xwb na tej no na. Tab sis lawv muaj ua ib xyoos teb ob xyoos teb lawm tom qab no ces nws kuj tsis muaj tsiaj na, muaj tsawg tsawg, muaj thiab tseem tshuav thiab tab sis tshuav tsawg tsawg. Ntsia kev na tus kwv tij phooj ywg sawv daws na. Hais tiag tiag. Ntseej na, cov no yog qhib mooj na. Tej laus tias qhib mooj. Toj siab tiag tiag. Kuj tseem tsis tau siab heev thiab na, tej no na thav maj das xwb. Yus muab hais tias tseem toj siab. Mus saib qub zog coj poj niam mus saib qub zog, poj niam nco qub zog. Poj niam muaj ib tug niam laus nyob pem qub zog pem no. Ces kho siab luaj. Nej ntsia hav ntoo tsaus nti lawm, hav ntoo hav qhib hav ntseej tsaus nti li no lawm. Toj siab mas zoo no, toj siab no mas cua tuaj txias zias, hluas nkauj nyiaj pob dawb paug xwb. Thaum ub kuv yuav mas dawb kawg thiab. Yog nyob nram chaw qes ces no ib nyuag dub zog. Ua yau, zoo li no, zoo li no, zoo li no. Lej ib los mus, ib qho mus qeeb lawm, lej ob los yeej cia li mus qeeb thiab xyov. Yuav nkag rau lub kwj ha pem tuaj coj poj niam tuaj haus dej, coj poj niam tuaj txwv dej. Teb chaws no tiag, ntsia hav ntseej hav qhib mas, kab ntseej quaj lawm na. Txog ntshua, poj niam rov qab tuaj pom tej hav zoov no mas nco txog thaum hluas tshaj plaws. Kab mas las quaj. Cas rov tuaj hnov tej kab thaum ub yus nyob nyob pem tej no quaj kho siab tiag. Ua li thaum Nyab Laj, Hmoob Nyab Laj hais kho siab them. Kho siab them, qw zoj mus pom tus qub los, qub los nkag. Kho siab them tej roob hav pem tej no. Qw ntsis pom neeg tawm dhia li thaum. Ob lub dej no lawv muaj tu yom. Lawv muaj tu. lawv toj xav yas tim no li. Thaum tej dej no mas ntws ntshiab si xwb. Peb kwv pem toj pem os, pem toj pem os, los saum toj saud na. Hauv pas dej hauv puas yog? Dej nyob nram hav. Pas dej nram hauv tau dej qab qab zib thiab txiv txiv os. Tej dej no mas tsis muaj dej kub na, tej dej no mas hauv qab zib. Hauv tham mas xaj xwb. Thaub ces xiam dej. Txog qub zog na, txog kiag rau qub zog lawm. Tej tsheb lawm, tej cov no lawv muab tej no nrau kev tsheb tag ces kuj tsis khwv. Thaum ub mas tej no mas kev tshwm plaws. Koj mus xyuas nej lub tsev na. Saib peb lub tsev thaum ub peb nyob ua tsis nco qab chaw. Lawv muab lub teb tag. Tseem cia av tsis tau. Cov txiv ntoo ntawm no thaum peb nyob ib tseem nyob, zaum no ib tseem nyob, yog nyob ntev tiag yom. Koj saib nej lub tsev koj mus nyob qab lawm, koj nrhiav tsheb no yom. Pem tej no yog tsev huv tiam sis zaum no ces nws cia li dhau mus ua hav fab tag. Saib nej lub uas tsev ho nej puas nyob qab os? Nyuj dim ces nej lub tsev lub twg os, puas nyob qab os? Ntsia tau rau hauv pem no na, qub zej qub zog, kuv poj niam tus no na, poj niam, pob tw loj kawg thiab. Saib mas, saib mas, yog lub no. Lub no lawm. Es koj nco ne, nco zoo yog lub no ntag. Tsis yog pob. Yog los? Nej ntsia poj niam mas ntxim ntxub tshaj plaws. Tuaj txog saib kiag yus lub txaj nej ntsia. Lub no ces nws lub txaj no na, ob tug ncej tseem nyob na, ntsia cov ncej no khov tau tau tiag lauj. Es leej twg nyob nej lub zos na? Koj los yuav kuv tas tsis ntev ces niam twb los nrog peb nyob hev. Yog tiag lauj, koj pom tus no, tus no twb nej tus ncej cog. Yog, tus no tus noj tsis tag, noj tsis tag, noj tsis tag ne. Hais tsis lub txaj ko koj lub es. Nej qhov txos ne. Koj niam lub lub nram no. Koj nyab lub lub tim no. Koj puas nco qab lawm, ob tug ncej txaj no muaj nqe zoo cas xwb? Puas tsawg tus hluas nraug pw hauv no lawm na, qhia sob. Tseem tsis yog yus thiab lawm, tseem muaj ib tug thiab no. Yog, koj niam, nej lub hauv pas dej wb muab maub mus kwv es tsis tau pom kev, maub mus kwv na, lawv muab luaj tag os. Ho, lub kwj dej no yog lub twg ne, nyob pem no los? Nyob puag tom no no na. Ua cas me nyuam Hmoob nej mas tsis los? Nej tsis pam peb noj na. Nej kam nplaum koj na. Nej de tau puas ntau mas, pw siav siav mas. Pw siav li mas? Tsis siav li. Txiv ntxhais mas phem tshaj yom, cas tsis siav rau nej li yom? Ntag. Nej yog me nyuam Hmoob dab tsi os? Koj Hmoob Thoj? Hmoob Xyooj? Txiv ntxhais me nyuam yaus no. Nej de lawv txiv no kawg yom? Coj mus ua kom qab qab pliag kuv nrog nej noj na. Ok, ok, zoo siab na. Txiv ntxhais na. No cov puag thaum ub lawv cog, thaum peb tuaj mas tej no tseem me me, quav luaj plab hlaub luaj caj npab tej xwb. Qub zog zoo no na. Lam saib li no xwb na, lawv muab nyaib lawm tag lawm, lawv nyaib rau puag nram no lawm. Ces saib li no xwb. Nej ntsia poj niam mas tuaj txog ntua yus lub txaj mas poj niam seev txog poj niam tej qub hluas nraug xwb na. Poj niam tias, cas nco yus tej phooj ywg lawm no, tab sis mas cov phooj ywg ntawd mas tsis lam muaj mis li os, cov phooj ywg ntawd na. Cov phooj ywg ntawd tsis muaj mis. Poj niam mas yog hais tias yuav es, cov kwv tij na, poj niam mas yog hais tias poj niam yuav lees mas thaum twg twb ua pa nruj nriaj xwb mas poj niam thiaj lees hais tias es kom mus hais rau tus no, hais rau tus no. Tham li no na.